Haimena je Zeme ma nsa ge kelum de lei. Namai ncheukeu hezie 16 tingkum 2023, rimai hegî kedeirei nsa Zeme kuâ gene paulia gai ra de lei. North East State ge hemai lut ge tingruibe ze sau mak ze ting ze ruindu tat ze lamui. IMD me ne du sa lei. North East State ge hezie mengeu ne lungge ting ze ruindu gu lei kacheube ze, nchumai ncheukeu hezie 17, tingkum 2023 kam mai ria. Zaine IMD me ne North East State ge bamme hangge du sam kachibe mâ nting ra hangge du rang gai de lei. Hezie 10 ne lungge North East State ge ting ze ruidau dui lei ze sa lei. Zaine Assam State ge, Assam State Disaster Management Authorities me ne chuna Dima Hasao, Hailakandi, Karimganj District ge, Assam ge district bam ruage hemei mei chibe bam ramme de lei. Chipau ziegene tingruibe hi ge, tingkai guibe hi ge hela kedadau tatpat se lau ze sa lei. Hemei meibe gene mei zaine himbang kei, ngaikeube gene mei zai himbang kaukeube gene mei ze, mi dage tew nsia rabe misongga ze wangdau duibe ziegene. Zaine North East State ge hemai lut ge tingruibe ze ruindu hang dibe ziegene Assam ga district kecham cham ramme ge tingrui nchi ze hedui nai ze, desei lobe gene penui ki ge bam dau lak ti ze, penui ki gene pang biapat ze relief camp ge bam dime ne du misongga ze la de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Nagaland, Manipur ge tingruibe ze ndaigum mei kacheube comment section ge comment tew gai lau ze kacheube ranglia gai de lei. Zai chirunne mak ze Assam ge du, Nagaland ge du, Manipur ge du tingruibe gene hemei ne mei keu ze, gari mpuiki mei nam ni mei, mpuiki himbang ne kau nam ni mei, zai kecham chambe kakleube patbe lam ramme ge, Zeme ma nsa ge lia gai ra hangge pe kangge nang phone number ngau ze bambe ze a gu WhatsApp number de lei, chige helak kai lau kacheube haimena suage chilia gai de lei. Zai Manipur ge hezat kena Kuki menai Ngkime kakge kakebuakbe patbe lam ge, Ploram sa WhatsApp group admin ne chilia gaibe, nangnui haimena chi ra hangge salia ba gai ra de lei. Manipur deilung ge Ngkime nai tribal me kakge kakebuakbe ze keukat sonu kie ze wang di de lei ze acheu lei. Union Home Minister Amit Shah ne du hezie 15 kapsaube bam ra rezie pei gai de lei, leuse du mâ ge du ibibe benai desie ibe bam ra hangge ka'ntuabe ngaupat mak ze siabibi ze bam di de lei. Zaine Manipur Imphal East District benai Kangpokpi District kakge bambe Kukime kelo Kaminlok kacheube bam ge du Ngkime ramme ne hereime ruage kie tei lu ze kelome je gu ra hangge wang de lei ze acheu de lei. Zai chige tribal Kukime nai Ngkime kakge kahekabe kakleube zaine kakebuakbe pat ze mina 13me chai di zaine mina 10me kahezam de lei ze du kacheu lei. Zaine nemai hechai kak te hangbe railangbe tat tibe hemamai ge du Ngkime gu hênamkiangna Arambai Tenggol menai penui ne kaheruame ramme ne hereime ruage kie tei lu ze Kaminlok taige kelo bambe ramme Kopibung, Cholopai zaine Aigezang kelo ramme gu ra hangge wang de lei ze kacheu lei. Kagene chige tribalme ramme ne Ngkime hênamkiangna kelo ze gu ra hangge gu ku lei kacheube chi ntu lu ze Kopibung kelo gu chang mak gene ka lu ze kakleube pat de lei ze kacheu lei, chige hekap chu di de lei ze kacheu lei. Zai chige Ngkime mina gekie ze chai di de lei, kagene chaibe riak ze chuna riak kechang du ndu lia mak la rei lei ze acheu. Zai tat tibe dam mai ge du Ngkime gu hênamkiangna sipai Arambai Tenggolme ne Jordanpai, Songjang, Gojang benai Tonbul kelo ge du gu ze hemi ne ru ra hangge wang kakdai de lei ze kacheu de lei kelo ze. Zai chige Ngkime gu hênamkiangna mina ze kie gesang dibe ziegene Tribal Village Volunteer kelo reime ramme du tingkang ngam lak ti ze kelome je nguakam bia de lei ze acheu de lei. Chige Village Volunteer kelo reime mina hangkat ze â chigene kapchan di de lei ze kacheu lei. Zai chipau mai tingmuî ge Aigezang kelo ze Ngkime hênamkiangna sipaime ramme ne gu tu lu ze Christianme gu heraki lungge mina 60 riame zei de lei ze kacheu de lei. Zai Aigezang kelo Christianme gu heraki lungki ge Ngkime hênamkiangna ramme ne penui zai siabe tewlia ze hezau sak ze party tew bambe luagene Village Volunteer kelo reime ne wang ze kapchat kam di de lei ze kacheu de lei. Zaine chige chaibe riak singbe za chî desi lu mak de lei leuse du tribalme ne Ngkime sipaime gu gimi lu nibe ze 31 lu ni de lei ze kacheu de lei. Zaine penui gu kechaipum ramme za armyme ne ambulance 13 tei lu wang ze pungtat ti de lei ze acheu lei. Zaine Ngkime gu hênamkiangna Arambai Tenggolme ne Indian Army Gurkha Regiment kelo reime du kelo gene gutuan de ra hangge tewbe gene Ngkime gu hênamkiangna Arambai Tenggolme nai commando sipaime kakge kakleube patbe gene Gurkha Regiment mina hangkat sipaime chai di de lei ze kacheu de lei. Zai chige du Ngkime hênamkiangna sipaime mina gekie ze chaipat de lei ze du kacheu lei. Zai chuna ting Manipur State ge tribal Kukime nai Ngkime kakge kakleube patbe lam gene state ge besuitew ze kangguame, MLAme, ministerme zai Chief Ministerme du mâ nting sang ra hangge bam ra ting chang di de lei. Tat tibe ncheukeu zie 14 tingkum 2023 chum mai tingmui zeu ge du tribal Kuki BJP leader zai Industry Minister Shrimati Nemcha Kipgen kacheube pui ki ze du hemi ne heluichi makme ne rutu ni de lei ze kacheu lei. Zaine chipau mai tingmui zeu ge du ngkime penui kerai kage kakleube zaine kakbuakbe pat ze mina hang 10 so du kie ze chai di de lei ze du kacheu lei. Zai nzenai ncheukeu zie 15 tingkum 2023 bamai ge du BJP leader zaine Minister RK Ranjan ki ze du hemi ne heluichi makme ne rutu de lei ze kacheu lei. Zai Saikul Khamenlok gene kechaipum ramme ge kie ze gari ge kai lu ze Imphal Chief Minister ki ge punggu ra hangge tatpat de lei ze du kacheu lei. Zai nzenai tinghigi kunta 1 ze minute 30 aigum hige du ngkime hepuime ramme ne penui paîni kai mak ze Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ki ge gut ra hangge tew ze kakebuakbe pat de lei ze kacheu de lei. Zai chige penui ne ndaige anui name ramme je nang kai ndi lau ze hap ze wang de lei ze kacheu lei. Zai chige Manipur gu Chief Minister N Biren Singh je reime ramme, sipaime ramme, securityme ramme ne du gimi blank fire kap ka desang de lei ze kacheu lei. Zai nzenai tingmui nche 7 ze minute 30 aigumbe hige du ngkime nai Kukime kage kakleube kachibe pedai ze Kamvai ge ngkime mina 2000 zai 3000 riame wang ze tribalme nai tingmui hekap ka desang de lei, gimi kap ka desang de lei ze kacheu lei. Zai chige tribalme mina hangchumme hezam zaine ngkime mina gekie ze chai ra hangge du henum gai lei ze kacheu de lei. Zai chi runne mak ze Manipur Police Commandome nai ngkime kage du kakleube kakebuakbe pat ze gimi kap de lei ze du acheu. Zaine ngkime nai ngkime Pangalme zaine Muslimme kage du kakebuakbe pat ze kahekap de lei ze acheu de lei. Zaine Manipur State ge ngkime nai Kukime kage kakleube patbe lam gene state gene MLAme ramme mina gekie ze Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi je ngau hedau ze sam ngau heki ra hangge Delhi ge campaign tew ze bam ku ze la lei ze kacheu lei. Nang chuna Manipur ge kakbuakbe zaine kakleube patbe lam ge samseube ze Ploram Sa group admin ne sam ketai ze ma nsa lia gaibe nangnui haimena suage lia gai kau de lei. Zaine Assam gene anui Zeme Special Teacher Eligibility Test, TET exam kampatme nzenai ge lia gaibe ze mina hang 18 chuna rangwang gai kedaibe mina hangchum pelane tew ze chuna Assam gene anui Zeme TET exam loipatme mina hang 21, nzenai lia gaibe ria mina hang 18 ria, zaine chuna liando dai ra hangge 19 ge ZD Dile Daime pa ne loipatbe ze UP paper gene, zaine 20 ge Mesak Zeme pa ne loipatbe ze paper LP benai UP, zaine 21 ge Rangtew Diakle pelane anui Zeme TET exam henaikum tingkum kum 2023 Assam ge kampatme mina 21 chuna ria chichangbe ge aipau peireilena comment section ge comment tew gai lau chebe chichang gai kakdai de lei. Aigene nemai ncheukeu zie 16 tingkum 2023 rimai hegî kedeirei nsapaube ze loi gai de lei. Pie gai zangking gai nime leine je tuâ de lei.